Bula sara tale ga vei kemuni na sema tiko mai na live stream ena yasai vuravura cava ga ni dau vo tiko mai kina, ni sa yadra vinaka. E au tale ga ni kena rogoci tiko na nodaru serekali namaki mai ciqomi toka vua mataka nikua, dua na serekali mai vei Tai Sera. Kerei tiko ga na serekali oqo ni Lolosi. E sa na mai vakayacori tiko na siga nikua, vakayacori sara tale tiko ga na siga nikua na veitalaci. Koya gona kua ni guilecava vei Kinisimere Adi Rauvala. Kinisimere Adi Rauvala, moce mada. Qo na kena ivola o Tai Seta ena siga vinaka nidai. Au vakatilou ki Viti raraba, Lolosi ni yaloqu, au gadreva meu serekalitaka. Me baleta ga e dua na bula yaga, sobo cei me lewa na ituvatuva ni Tamada. Kinisimere Adi Rauvala, mositi keimami nomu mai takali. Ni ko sa mai drotaki iratou na nomu veitamani. Ratou a lecava na gone, na veikacivi ni Tamada mai lagi, ni ra se lalai, ko mai biuti iratou tu yani. Vula e 1 e 28 ni siga me sa na vura. 1991 na yabaki mo tadu mai ki vuravura. Vua na momo na taukei yanuya, mo dau nona naba dua, e kunekune na yaloka ni dilio, na nomu cudru ni ko dau mamarau ena veigauna. Vakaturaga vua na Tui Lawa, meu vosoti niu mai cavu yaca. Ni ko cavutu mai yanuya ena vuvale vakaturaga. Na momo na itaukei yanuya, a Kuila Lati, e nomu itubutubu turaga, Luisa Taga na tinamu, meu vosoti niu cavu yaca. Mataqali e Vunaivi, ena yavusa o Nalovo, au vakatilou saka. Nomu koro yanuya e Malolo, Nadroga me kena yasana. Ena mataqali o Vuanitivi, ko vasuta ka dau cibitaka, o sega ni dau via druka vei ira na tavalemu kece sara. Nomu takali keimami luluvu ni keimami vakasamataka. Isa Turaga, se cava beka na nona cala. Nomu itavi, se vo, o cei me na qai qarava, ratou nomu veitamani, sa nodratou iyau na tagi lagalaga. Dau lewe ono taucoko na veitacini, dau dau veitokani. Malakai kei Mosese rau na ganemu lomani. Kulae vata kei Kelera rau mosita na nomu yali. Vakilai Liti, Vikaili Liti, mo qai loloma yani. Mataqali o Vucu ni Sai, mo laki tatautaki kina. Ena tokatoka wala, turaga na watimu e cavu mai kina. Josaia Loloma, ko nona sui ni sarisari voli ena veisiga, yalayala e mata ni Kalou, iso mate ga me na qai tinia. Ratou lewe tolu taucoko na vua ni ketemu, ka ratou dau vu ni nomudrau vakacegu. O Elina e qase, ka tarava o Lati, nomudrau itini o Vilimaina, e sa qai yabaki 5, ko sa mai takali. Sheraton e Tokoriki ko mai veiqaravi, ena tabana ni housekeeping ko kena dau sara yadi. Samaki ni rumu, o dau qarava vinaka ena mamarau na nomu itavi, ia na rarawa e vauci keimami kila ga na Tamada mai lagi. 2011 tauyavu kina na nomuni cakacaka, rooms maid, mo mai kena dau sara. Veiwali ena veisiga kei ira na nomu icaba, sobo na mosi oqo, o cei e namaka. Siga Tabu e vale ni cakacaka mo veiqaravi voli kina. Sotavi iko na mate, o dau colata galugalu ena veisiga. Ni ena veicakacaka, ni mai leka nomu icegu ki veinasi mo laki vaqara bula kina, yalomu e gu tiko ga mo lesu ki na nomu vale dina. Vaka e kama na veigasau na kemu itukutuku, sobo Adi, keimami sa rui luluvu dina. Veiqaravi oqo ena tini ga ki bulu, me qai nomuni na loloma tawamudu. Mataka ni Moniti veikacivi e sa ciqomi, tuvatuva ni Kalou oqo e sa rui mosimosi. Ni tu ga na gauna kei na kena ca era dau kainaka voli, suruta na vosi na veitatadra sa oti. 18 ni Okosita o Tamada me sa veikacivi. Era dau kaya ni gauna ga sa kena idivi. Loloma vakabibi mai vei ira na wekamu e Vunativi, qai gole ena vakacegu i sa neitou pipi. Tagi oqo me qai wali beka li vei cei. Lolosi ni yalo meu qai taura dei. Mai Balolo wale tu ni vakanananu na nomu ivakarau talei, Isaleiyadi se ko Pipi na yacamu ni veivakamenemenei. Musu na bilibili waqa oqo me sa na lesu. Sobo Kenisi Mere, Adi Rauvala, mo ni qai gole ena vakacegu. Wainimata oqo e tuturu kei na mosi ena tawa cegu. Loloma mai na Logistics, mai vua na nomu koica levu. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka edaidai, sa gole tale ga na vakanuinui vinaka levu ki na vuvale vakaturaga ena vuku ni soqonamaki ni veitalaci ena siga vinaka edaidai. Au sa vakanuinui vinaka, kua ni guilecava, vola na nomu serekali. Email-taka mai vei au maria@vtfm.com.fj. Qai dau nanamaki tale tiko. Moniti kei na Vakaraubuka ena veimama ni 9 ena veimataka. Rawa tale ni o na qai rogoca tiko yani ka sarava ena Facebook page na Viti FM. Namaka na kena ka e tarava ena